Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde Ford Transit 190P uzun turbo araç. Bakın hidrolik yağ kaçırmaya başlamış. Dün babası beni gördü. Ben de frene basmayın dedim. Maalesef ki bu oğlan basa basa gelmiş. Neyse ki merkez dışarıya çıktıktan sonra, lastikleri dışarı geldikten sonra yağ kaçırmaya başlıyor. Masrafı arttırmış. Şimdi bunu söküp tamir etmeye çalışacağım. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, oğlana babası frene basma dememiş. Ama illa ses yapıyorsa basmamak lazım. Zaten köy yolunda el freniyle gelebilirdim. Bir kampanyanın bir senede balatanın bitiremediğini, bitmiş balata kampanayı 10-20 dakikada bitirir. Biliyor muydun onu? Baban şoför olsaydı sağ öğretiyordu bunları. Ama kamyon sürüyor değil mi? Dün demiştim frene basmayın diye, abi sürüyordu. Balata inceldiği zaman kaliperin arasından böyle düşüyor balata. Aracı görmüştüm, bizim oradan geçiyordu, bayağı saman yüklemişler. İşte gördüğünüz gibi ayna tamamen bitmiş. Gördüğünüz gibi hem de çatlamış. Aşırı sıcakken frenini suya girildiği zaman çatlar. Ayna da bayağı gidik. Alttaki balata da düşmüştür yere. Bu yüzden merkez dışarıya çıkıyor. İşte arkadaşlar, balata bitince frene basmamaya çalışın mümkünse. Bir de eğer ağır yüklüyorsanız falan, yüklemeseniz de arada sırada balatalarınıza baktırın. Yeni araçlarda zaten uyar sistemi var. Ondan tamir ustaların birçoğu kablosunu kesiyor, birleştiriyor. Yine fark etmiyor. Balatalarını değiştireceğiz. Aynaların en kısa zamanda değişmesi gerekiyor. Böyle ses yaptığı zaman hem yavaş ilerleyin hem de mümkünse frenini basmayın, mecbur kalmadıkça yavaş ilerleyin. Derhal frenini tamir ettirin. Şimdi pistonu içeri basıyoruz. Bir daha yağ kaçırmaz. Bakın balata yok burada. Balatanın biri var. Diğeri ise bu boşluktan beri yere düşmüş. Yere düşmesiyle beraber yağ kaçırmaya başlamış.
Pistonları bastıralım. Evet, parçalarına adet doğusta kırılıyor. Balata tahrik engelleyen yay kırıldığını görüyorsunuz. Bakın. Balatanın ses yapmasını engelliyor bunlar. Ben bunu sökme sebebim ise aralarını açmaktır. Balata sesini tarihini engellemek için aralarının açılması lazım. Araları oturmuş oluyor. Zaten geri sökülecek bu. Kampana aynaların değişmesi gerekiyor. Böylece bu tahrik yayı da değişir. Tahrik yayı bende bulunmuyor şu anda. Bu yağı temizlemek için ise su kullanınız. Hidrolikleri su temizliyor. Evet, birinci balatayı taktık. İkinciyi de takalım. Alttaki piston yere basmazsa balata yerine oturmaz. Teker tamam. Baban videoyu izleyip baksın. Gösterirsin. Trans 12 var bende.
Yağ seviyesine durum. Bitmiş mi? Şu pistonları da yiteyim bakalım ne olacak. Sonra zaten sende var mı? Balataları basınca çıkıyor. Direksiyonu çevir bu yana. Boya mı olacak? Boya. Öbür tarafı olacak. Balatayı. Tamam. Valyanmış. Nerede sigara? Nerede? Ha? Nerede sigara? Sigara mı? Ay. Ne yapıyorsun? Ne yapalım ya? Aşağıda değilsin. Hı? Aşağıda dükkana değilsin. Aşağıda dükkanda değil miyim? Hı. Kim diyor? Buraya gelmişsin. Az işim vardı burada. Aslında bitmemiş. Hı? Aslında bitmemiş. Nasıl bitmemiş bak? Hı? Daha ne kadar kalacak? Tutmuyor da. Buna kadar sürülmesi lazım. Tutmuyor. Paslanmış. Isınıp soyuyor, ısınıp soyuyor ya. Bir de paslanmış gidiyor. Çürüyor lan bu altına çürüyor. Baksana bir de yemişsin. Bunun bitmeyenini yapamıyorlar mı dedi ya. Lamborghini demişim. Bugatti'nin balatası tam 600 derece sıcaklığa kadar çıkabiliyormuş. Bundan atsana. Tesla. İnşaattan mı anlatma? Şu an sıvı aşamasında 2 tane var. Nerede? Biri patlamadı, biri de petrol üniversitesinde. Kim o lan? Petrol üniversitesi petrol tanıyor musun? Petrol var ya. Ha. Güzel direksiyon. Tamam. Arka bujonlar 4 tane. Yo 5'er tane. Bunun da bir tane, bu tarafa bir tane.
Bunun şeyi mi kırılmış? Öbürü de. Niye? Kırıldı. Öyle makine. He? Öyle makine yapalım. Öyle makine yapalım. Kendi de kırıldı. Kendi de kırılıyordu. Gitti. Ya var mı arabada şu anda? Ne var lan? Diğer tarafta yoklar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi fren balatalarını zamanla kontrol edin. Eğer bir ses gelirse frene bastığınız zaman aracınızı yavaşlatınız. En yakın servise gidiniz. Balataları değiştiriniz. Ya o süreçte servise giderken yavaş giderken el freni tutar zaten, el frenine gidersiniz. Her neyse, şimdi freni pompala, boşluğunu al frenin. Ne? Ha, bir daha dene. Tamam. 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 Yağlı ya, ıslak. He, öyle tamam. Neyse arkadaşlar, zor frenleri tamamladık. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.